au tala. Soifua manuia lau Afioga Tuisava, lau fetalaiga Tuisava i Luu, Tafitoto. Ia foi ia oe foi le uso. Erika Fomina faatalofa atu. Tuiafiso, Aloi Tauiliili faatalofa atu, malo le mafuta mai lenei itula o le afiafi. Ula Pi Faasisila, soifua manuia, Afato Ioane, malo faasaoina, shalom, shalom, uso faasaoina. Saiatu Seti, malo. Tala lelei Suliula, malo Miriama Misa, soifua manuia faatalofa atu. Melvin, ia po le lau Afioga Tuiloma, Tanu Saint, soifua manuia. Malo, faafetai le mafuta mai Tavita Fasio, malo mei Avita faatalofa atu. E Rika Famuina, soifua manuia. Tasi Tili Lau, soifua manuia. Ia, si ou uso matua ia Futoto Fomai Finau. Ia, lau Afioga le Laau Fausia po o lau fetalaiga foi Kuisavailuu. Ia, o le tootoo e tua i ai le ia, po po foi o le moega. Faafetai le mafuta mai le uso ma le aiga. Ia, o le po lava ia o le Aso Toonai, o le po lenei e tele o foi o E tagata e le mafaia o se mea. Alo ai le atulaga. Mele Faanoi le Fauseu, soifua manuia. Graham, Keauli, soifua manuia, Veronica, Atoria, malo. Miso Masi, faatalofa atu au le uso. Vai Asiata, soifua manuia. Faafetai lava le mafuta mai. Isaako Paisa, malo sana mavaega, faatalofa atu. Toe lako mai i luga. Mei Maria Taupo, malo. Le Fautele Big Mama Place, soifua manuia. Leonia Vaalele Feau, soifua manuia. Darren, Darren, soifua manuia, faatalofa atu. Suesa Mataia, malo, soifua manuia. Faatalofa atu i lau Afioga Papalii, a Marilyn, ia, alofa atu ia oe tuafafine, ia, po o lau Afioga foi lau Susuga i le Papalii. Maua lou malosi o le toe atuga e, o la foi ua e alu i o le nofo tumau, ia, maua lou malosi, tatalo atu foi maua le malosi o oe tuafafine. Fuatino, Grady, Soifua Manuia, Suesa Mataia, faatalofa atu. O te ua pase ku runga sua fone siri. I tagata. Sonia Agatupule, soifua manuia, Faafouina Tanielu, malo, pae i e zero. Maiki Tiatia, soifua manuia ia lau Afioga Pologa Leupena Unasa, malo. Faalaafiso, malo, soifua manuia. Leiva na, soifua manuia. Leiva na, soifua manuia. Tusiata Alatasi, Tifia Manu Leota, soifua manuia. Iosefa Faalupega, faatalofa atu. William Paul, malo. Tina Kilali Aiek, soifua manuia, faatalofa atu. Stanley Sua, malo. Pevelise Eletise, soifua manuia uso. Lafaele Tafaese Sagato, faafetai le mafuta mai. Fia Siva, malo. Drew Smooth, malo uso. Hello Drew. Alofa atu mo oe ma le aiga alii. Veni Lai, faatalofa atu. Ia, again, ia le aka mai si o tuafafine ia Papalii. Malo la ia oe tuafafine, malo foi le onosai. Ua le ke iloa e le aoga ia au le fai ai fee leaga e e le o au o le blood o le ou au a oe o le ia po o Junior Ted, soifua manuia. Mulipola na ia iu vale, faatalofa atu. Michael Stowers, soifua manuia. Beauty Tali Vaimaa Malo auga e so sivasiva mai saasaa mai ia mei Avito. Again, Atapana Welese, Marianne Asiata Ubert, ia po o le faletua foi o le afioga i le ia, ia, sukele i le po le igoa matai o potu nga ua i le avasa, malo soifua manuia. Have faith Mildred soifua manuia, Tali Tugalu Tafua, malo, malo lava. Atapana Welese, i la liolio, lo ke mai, ai ako le mai mo mele afioga ia ma, afioga ia Afua, malo tutoatasi gali, malo sis. Ia Blake, soifua manuia au tuafine, ia po o le ao tusitusi foi o le tatou aiga i o lea o teutupe au. Tatou aiga malosi Seattle, aiga o le Fast. Malo lava le mafuta mai. O Tila Lauano malo, April Masua malo, Veni Lai, soifua manuia, Mark Letele, Rosa Tupuola, Elisapeta Ioane malo, Matulino Seu Pauatea malo, again faasaoina. Malo faasaoina. Se nei uso mai moa mai Isaraelu. Sole. Amuia oe ua e savalivali i le mea gata ai e mose le papa. I la lio lio, ia po lio foi soifua manuia lau afioga. Tahiri Tuina, malo. Rose Tupuola, malo. Pale Aleki, faatalofa atu. Kelika Leta Kareta, malo. Titi Leilua Ioane Thomas, Ioane Toma, AS, ia malo. Le alofi Tupuola e vai le o maka. Sa fata anaua soifua manuia alofa Siaunuua malo le soifua manuia. Live Aukuso faafetai le mafuta mai. A Karina April Re Rees soifua manuia. Ia Sal Sana Kaihau malo Fuifui Muipu malo. Luisa so o le vave. Aleki Siaki soifua manuia malo Mupola. Ia Neta Singh soifua manuia. Lau i ula Tufunga Olsen, you watching from Sweden. Oh, Sweden is in the house. Erolini si lomatua ia Erolini. Alofa e le ai ua moe ai le i whaingoa kwa la. Au Aleki, Aleki brother. Malo Capri Paul from Alaska. Malo mafuta mai. Ia lau tuna malo e te wati mai ava malo. Si uma kako pesi yopo fiali whatalofa atu me Iana wha soifua manuia. Saua pe se tā soifua manuia. Manitete Savaii malo. Rotinel Polonga Juliana Loe Vui. APK o Niu Apu malo tino. So le aua pasi ma lose lau whāri ma le au mai mo mai. Ai le le uma le kako pesi. Ia kako hui i le ngi ori ia. Io anga o yo mbere. O kai au le loko taunga whai se kako taunga whai sin kako kala wha whai se mau o le tusi pa ia. Ka pengai foi lo finagalo wa le aso a kaeao. Ia wa le mere ia so le ngā o le whai ngā o le whai tatara le mere wai. Ia ona ua leva le afi ui le kai kai. Ia mātou o lea ua 20 koe kuata 11. Ia viia le alofa o le Atua. Whai ona taʻitaʻi mai le outou soifua ia ma so'u ola i lenei itula o le afiafi. Ia i le maea o galuega nei vaiaso kaeao Sapati a makou. Ia o Amerika o le latou ia o lea vaai o lea ou te vaai atu ia o lea maimoa mai mapuola mai o i Hauaʻi. Ia o le tuafafine foi po o le afioga ia Afoa malo tutoatasi mai o i Seattle i Amerika. Ia o lea maimoa mai le tuafafine ia lea mai o i Sweden foi le suafa o si tuafafine lea. Sui Ia, la le taua atu au, ko sokaga e mafaufau lelei lau suafa. I o Sweden, e ai foi le nisi e maimoa mai Denmark, Siamani, ia o nisi, o lau i ula, o lau i ula, from Sweden. Ia, ma latou o lo o maimoa mai Isaraelu, le uso ia Faasauina. E le na o Faasauina la, e i ai foi le isi tamalii e, i o, ke masalo e silafia e Faasauina aua e iloa e latou le alaala i o i, i o i Ame, i o i, sorry, kua ilaki a, kua ilaki a o le, o le foi uso a Faasauina. Kua ilaki a oe ngai ke fealualuai i le nuu paia. Ia i le mea gasa i ai le, a, e alu e vaai po o fea le mea lea na ta ai e Mose le papa o le mea lea na liu tupua masima ai le toalua o, o, a, o ai, o Mose. Seni. Ia la ke ia alu liu tupua masima ali le toalua o Mose, o le toalua o, o, o Lota. A, lea la e fealualuai le, ia ma le uso foi ma le tatou fitafita le uso ia Vincent Smith. A, ia amuia lakou o lo o i ai le mea paia, a o le nuu paia, ia, aua e, o lea e te faitau Tusi Paia, o tatou lea i inei, o so o tatou lea i inei, o lea e te fealuai ma lau Tusi Paia. A lea e fai mai, ona alu atu ai lea o, a, foi lele i tala o le Tusi Paia, le fai Salamo, a, ma tulaga uma o mea foi e, mea ia na savavali ai Isaraelu, a la e fealuai ai, o la e drive ai faasaoina i le taimi lenei. Fai mai, tusa la e tatou te talanoa i i, o na alu atu Farao, a, tuli e Farao Mose ma le, a la e fealuai ai faasaoina, o la e fealuai i o i Aikupito ma, ma Ia faafetai le mafuta mai, ia ma faafeiloai atu, faatulima, ia ma ofo alofa atu foi, fiafia le agaga e faafeiloai atu. Ia, i lenei itula o le afiafi i le paia maualuga. Ia, o faalepa foi le vaatele, ia le usiusi faavaasavili foi o le maimoa mai o le mamalu o si o tatou atunuu i so o se vaega o lenei kelope. Ia, malo afua i lau ua maua le alofa ma le agalelei o le Atua o lea ua tatou toe feiloai i le taeao o le magafetau soifua maua i le alofa ma le agalelei o le, o le Atua. Ia, pei o tala foi lea e fai i o i le itu lea, a, ia, aua o tala masani lava a le atunuu. O tala ia e pese ai tagata i lea aso ma lea aso. Malo le soifua manuia. Lea ua faatau ata o le nivaloa e lafolafo ai foi ataata o aomanu ma le gafa o le gataifale. Ia, i lenei vaiaso atoa ua iu ma le manuia galuega i le alofa ma le agalelei o le Atua. E fua lava e oe. E a lau savaliga ma le Aso Gafua, sa e vili mai i le Aso Gafua, sa e le usu i lou maumaga i le Aso Lua, ua e faapena. E a lau alu atu, aua e i ai foi latou e fagogota, latou foi i le gataifale, e a, sa soua pe na lukaluka le gataifale, aua o le gataifale, ia a le lelei foi le tau, ia ua le maua foi se i'a a le aufagota, ia o i latou ia o le alagatupe lea, lea foi e tausi ai aiga. A, ia malo, ia oo foi ia latou feoai vaalele ma so o se vaega i so o se galuega, a faapea o oe lea e te E oo ai ia oe lea e te nofo i le fale, lea e te nofo e vaai le fanau, ae alu le tamaloa e faigaluega pe alu le fafine e faigaluega ae nofo le tamaloa i le fale. O galuega uma lava mea uma. Ia i so o se vaega, ae sili ai ia le galuega la lea o i latou o lo o faia le faiva lea, ia o le tausiaina ia po o le vaavaaia foi, ia po o le look after ina foi o tatou tuaa matutua. O le galuega pito sili lava lea na, e leai e tutusa uma lava galuega, a o le galuega lea, e laki se tasi o ia faia le galuega nei, ia o le vaaia o tama ma tina, a, ia malo le onosai. E lelei uma lava galuega, ae pau le mea, ia aua o lenei afiafi, ia e faafoi lava le viiga i le Atua. So o se afiafi lava i Samoa, ou te masalo e le o toe maua tele. A le tulaga foi lenei na ona pogisa lava, pese mai le loto o le isi aiga, lau mai le losalia o le isi aiga, lau mai le losalia o le isi aiga, pese ifo, a, ua le o toe maua tele i le taimi lenei. Ia o le taimi lenei e ta ifo le fitu ae fai mai ki ifo le ata filipino, ta ifo le fitu ae fai mai ki atu le news, ta ifo le fitu ae fai mai ki atu po o sau le live a Mau, ki atu po o sau le live a le tatou tautai ae. A, ia leaga la o tatou polokalame ia e sau i le ao, ae pei o polokalame ia e sau i le po, ua misi le lotu. Aisea? Ua sui le soifuaga. A, ia ae a sau i le fale, ia pe fai foi se lotu faatasi pe leai. Ia, o le tatalo lava o le, o le mea e muamua tatau ona fai, toe faafoi le viiga i le Atua, o lea ua tatou toe taliu mai ma oka ma laoa ma le vaiaso atoa. Viia le Alii. Ia, ona faapea lea, ua muamua lava ona faaifo lupe mua o le taeao, ia, ae tapa se ipu, avamua le Atua. A, lea sa saili i le vao, ia saili foi ua i tuamaota, ia ua gaoa i le lagi tuaiva o le Tagaloaalagi, ia ua le maua se ava. Ia ua pau lava se ava tatou te patipatia ma e popo lou fatafata, o le ava sili lena ma e faapea ifo, le Atua, faafetai i lou alofa e le mavae. Aua e alu alu lava le alofa o, a, o lau girlfriend ia oe, alu alu foi ia alu a misa. Ia o ai ulugalii? E alu alu lava o mafutaga. E lelei lelei lava mafutaga e i ai le taimi e vevesi ai. E alu alu foi le ekalesia e i ai le taimi e luga lalo. E oo i ulugalii e luga lalo, e oo foi i le va o oe ma lau fanau, e i ai le taimi e luga lalo. A o le va lea o oe ma le Atua, e faatoa luga lalo pe a e mamao ese ma le Atua. Ae leai se mamao. O le Atua lava ia i i. Ia a o oe lava pei, a ma tatou, pei e te alu alu faapea, e sau e alu agai i luga alu agai i lalo, ae a o lea lava i i le Atua. Ia, o le taimuaga lena, e le o se tatou lauga lea e fai, ae faafeiloai atu outou uma o lea faatoa tau mai outou sa, faafetai le faaavanoa o lou taimi. Ia tatou te talatalanoa foi i lea afiafi ma lea afiafi. Ia manino lava le mata o le vai, e le o tatou se tusitala. Sa i ai foi nisi sa, ia o lenei mea e fai soo. Pei lava ona ou fai atu, e le o tatou se tusitala, e le o tatou se au faasalalau. I think I know exactly where I am. Ia o le a ou le taua atua because e le fua lou ia savaliga. Pau le mea lea ou te iloa e taua ia au le mamalu o le atunuu. Ia le va kusiusa ia Afamasaga lea a Sam Nomeneta. Ia lea mai mafuta mai Samoa, ia ma Tutuila foi lea ia sina maita'i lea maimoa mai. Ia lona uiga, ia lou uso ia au Nese. Nese, Corrine, ia tasi le tamalii i luga. Ah, e faigaluega la uka e uku vaa le, le uku vaalele ia Samoa. Tasi lea tagata ua tatau ona tuli aua e sua la e, la e Facebook mai la e faigaluega. Malo le onosai ia outou o lo o faia sifi po nei afiafi, ia e le faigofie, malo viia le Alii i o outou faiva. O le poto ma le tomai, aua e te popole. A faapea ua i ai se mea foi lea ua tau faaletonu i lau ato tupe, aua o le tele o soifuaga nei, aua, aua ne i, aua e te popole foi lele, aemaise lava le faaseetia o tatou i luga o le Facebook, pei o au. O la e joke mai nai, a, la e foi lele le faiga o meaai. O au ia, na ala ona fai le kuka nei, leaga o lou aso off nei. Na pau lava lenei o le aso ou te kuka ai, a o le matou fale ia e le, na pau foi lea o le aso e ai ai se talo. Ona ou te alofa i si loomatua lea matou te nofo, si loomatua lea Tahiti le, ou te manao e fai sana meatausa. Ae aua ne i faase, o le aoga lea ou te tago e fai ai, sole, o le real le story. Na vaai la le fiki i luga o le tupe i luga o le Facebook and the YouTube. Ne i te i ua ou fai atu ae tou faapea mai ou te pepelo. Ua alu i luga. So se le mea la lea ou te tago lava faapea, ia, why not? Le lau sau au, au off, na ou te alu e fai lau toga laau analeila. Ae le i lava le malosi, faapea na o le tasi le aso off, tasi le aso off o le vaiaso. Na ou manao ou te alu e fai lau toga laau, and then o mafaufauga, ia e le lava le malosi o taeao foi toe usu. Ae ou te toe ono aso foi le vaiaso fou, ona o le ask mai foi lele le fesoasoani. So o le mea la, e tatau ona look after yourself. Ia, ae aua te popole fua pe leai se tupe, pe i ai se tupe. Pau lava le mea, ia e talitonu, ua tatou masani, e oo foi ia au ia, e oo ia maua. E i ai le aso e oo ai se $1 ua leai se tupe. You know, aua te tilotilo foi faapea o le olaga nei, o tatou tagata fai faalavelave. E i ai le aso ia maua e matua leai lava se tupe. Matua leai lava se tupe. E oo lava i se falaoa, a, ia seiavagana ai nai vaega laiti faapena. E faapena le soifuaga, aua ne i e seetia fua foi, amuia ia, amuia si loomatua Erolini ia la lea te vaai atu a, vaai atu la e vali mai manaia o le ato tupe a Erolini ae leai ma se tupe e totogi. A, se faataitaiga lea ou te fai atu ai lau tala. Aua e te seetia foi. Ia vaai atu ia, i faataitaiga i mea e te vaai i luga i i, aua ne i e seetia ai. Na pau lava le mea lea ou te iloa e au ia a faapea e afaina lou finagalo ona o le pue atu o taumafa i luga i i, ou te faamalulu atu, ona o lea ua ou iloa, ua matuai, o aga nei, ola le tele o au selling na fai ane i luga, faatoa loiga nei. E i ai foi selling e oo i ads ma mea ia i luga i i. Tusa na ou tago totogi lau $15 i luga o le Facebook e faaaoga ai ads for e tasi la le masina. Tusa la e alu alu lava le live, na tou vaai foi aua o le reel e alu alu lava sau le ia mo mea o ad foi ia. Lea la ua tatau ona totogi. O le taimi lava la e uma ai le live ae toe matamata ai, e sau loa ua sau ad i luga ua. Ia o mea na o la e generate lava e latou ae fiki mai sene. Every single, ia o le mea ta te le i aoga ai. O lea la ua fai e oo i story, o fai atu, soli, e ese lava la le fiki saosaoa foi le fiki o luga i i. But anyways, e le o le agaga lena e te o se ese le tatou talanoa. Ia a o le tulaga foi lele aua e te silasila loa ua vaai atu ua manaia mai le taavale a ai fai mai e. Don't feel bad about yourself. Aua e te feel bad ke vaai atu loa ua aai mai le isi aiga o le faleaiga fe. Amuia le lava aiga e oo foi ia au. O le mea moni ia, ou te le, na ou pepelo atu anapo ia outou. O le palolo lea na ou aiga, o le palolo na faatau. E $100 le tau o le palolo lea na ou aiga, lea na ou sau faaali atu. O le palolo lea e $100, ae le tele. E le, e, tatou silasila mai le fagu, fagu jiao lea. Tusa o le fagu jiao lea e afa lelei le fagu jiao lea. O le tele lea o le fagu palolo ae $100. Na ou faataua mai i le Aso Gafua. Na ou sau lava lea ai le falaoa foi lele, tusa lea pei ou te taumafai e draw mai le attention o, especially ia tagata ia viewers, ae o la e ai faapelepele. Ia ua uma la e leai se mea, a la e fa na ou fai atu na aumai ia Siniteva o au kalaula. Ae o le mea na i ai, ia o le aso lua foi la, lea foi ua isi tamalii fai mai ou te alu atu i malae vaalele e piki mai au palolo i le aso Gafua. Ia, e le o ni mea i faapea ni mea foi lea na ou nofonofo lava maua sau palolo. Sorry. Ia na ua leaga le ula o le tagata e toe tufa fua palolo i le taimi. E $100 na faatau mai lau palolo lena. Lea na tou silasila mai ai ia o luga i pei e fegi foi lele le faiga o tatala. Ia pei e faapena. O le a tatou see, ke masalo e le tele ni tatou ori se i tatou atu muamua i le story lea na ou vaai atu ai nei i le afiafi. Ia e le vave fai sau tala. O le teine lea ou te vaai atu i i, a le o se atalii o le susuga ia Limoni Aiafi, le tofa ia Lealailepule, o se, o se a foi, o se afafine. O le teine le, o le igoa o Saray, ah, Saray, pei o le atalii o Limoni, lea na pue mai le ata lea. O la ua outou silasila i ai, ana ou le vaai atu i le live a le uso ia Fatu lea misa mai a matou i Matautu. Ou te le iloa. O le mafuaaga, lea ua tele outou na fesoasoani mai e send mai, ae ou te le i mauaga. Leaga foi lea ou te le iloa po o poloka au e le page na, po ua ou polokaga. O le a la outou tagofi sisē mai luma ma tua, e le mafai ona ou viuga. Ia na ua outou faitau manino e le toe tau faailoa, ia o nai alo mai le tatou motu tele i Salafai. Ia e le afaina foi, tulou foi le taua o le afioaga o Satupaitea. O le saoga o le suafa o le igoa o Satupaitea e le o Satupaitea. O S-A-T-A e le o S-A-T-U. Ia, o lea la na fai mai lea fafine, ou te masalo o se alo o le susuga i le alii faipule ia Limoni, o se alo foi, o Saray, ia pei lava o le tama, o le tama. O nai tamaiti na manatua la e faatau mo mea o earcon, e le o se taimi muamua lea ua tupu ai le mea lea i Samoa, sa tupu foi ia matou i fafo lea e faatau atu i le maketi online. Ai la o le tau o le earcon e 3,000. O lea na uma ona ou meli atu i isi leoleo i Samoa, se i toe ou faapea, leaga ua vave le taimi o le live, a o lea ua ou tago e meli le ofisa o leoleo, ma ou tago e meli au o leoleo la e i ai, se i tagofi e avatu i le ofisa, se i sue le numera lea aua e maua. Na o le vili atu lava Digicel, po aua foi o tatou i Samoa, pei o matou i Niu Sila, e te iloa le numera a le Vodafone, e te iloa le numera a le 2 Degree, e te iloa le numera a le Spark, aua e i ai le numera 021, e i ai le numera e amata i le 020, e i ai le numera e amata i le 025, e i ai le numera e amata i le 027, e eseese uma lava la kamupani na. O le numera la lea, o le 721, ia na la ua outou iloa le kamupani la e i ai, po o le Vodafone po o le Digicel, 721 2524. O le numera la lea a le tagata lea na faia le galuega lea. Lea na faafesootaia ma aumai ai nai alo ia mai le motu tele i Salafai, na omai nai tamaiti mai le earcon e $3,000. Aua o le tala lea, o lea e faamatala mai e le alo lea o le tofa ia Lealailepule, na omai lea o nai tamaiti i le vaa o le fia foi, 12, na o atu lea i Apia. Na omai nai tamaiti o atu angaleila i le vaa o le 12, Savaii, o lo nonofo, ea, o nai tamaiti e toalua ia na omai ananei i le vaa 12 mai Savaii, o ia, mai la mai Savaii. Fai mai o lo o nonofo i Satupaitea, e leai e le o sao le tala lena. E omai mai Satupaitea, pe nonofo i Satupaitea, ae le faapea mai o lo o nonofo. Ia, that's not the point. Tulou le afioaga, ia manaia le faaaloalo. Na omai nai tamaiti mai le earcon, ia o atu i o i le, na taulia i luga o le maketi online. Aumai lea tuu i le tagata sa fai ai e omai e aumai ai le ie. Ia, tuu atu loa le tupe i Apia, o lea na omai tamaiti o atu loa nofo i luma o le fale o Frank i Vaitele. Lona uiga na o atu nai tamaiti pue le vaa, o atu loa i Apia, o atu loa nofo i ina i Vaitele. E alu atu ai loa le tagata lea i le taavale. Ia, Vaitele, sau loa, sau loa le alii lea e piki tamaiti, omai loa tuu i luma o le matou fale. Ia, tuu tamaiti i i, ae fai ai, faatali atu i i se alu e ave le earcon, e alu i le latou faalavelave la e fai. Ia manatua, o lea e iloa uma e tatou le mea lea e tu ai le fale o le afioga i le tofa ia Leala i ina i Vaitele. O lea ou te tilotilo atu i laau, ia, ou te le o iloa tele, but e iloa uma e tatou le ili magatolu lea e alu atu i luga o le Maota Samoa, le mea lea na lavea ai le atalii ia Tuau, alu sao loa le alu i uta i Suisega, ae kamatau loa le magatolu lena i le fale sa Mamoga, o le alu atu e le leva ona alu atu i le pito lena, alu atu loa tau i le fale o Limoni, ae alu sao i uta na o le alu atu i luga agavale e tau i le fale o Olo. Leaga ua leva ona ou ola i ina i Vaitele ia ma le isi mea, e moni lava ua leva ona ota i fafo, a o la e ta te alu atu ai i Samoa i le tele o tausaga. Ia, ua fiu nai tamaiti, tau mai loa la le alo lea o Limoni ia Iafi, le alo la sau pue le ata o nai tamaiti, tuu mai i luga e manaomia fesoasoani. Ia a faapea la e te iloa le numera o le telefoni, aua e leai lava se Samoa e le iloa le numera lea. So se sim card e lesitala, ia e le mafai ona e alu atu faatau mai aunoa ma le lesitala. So ou te masalo ua maua pe le i maua, lea ua tatau ona ta meli i isi au uo leoleo i Samoa. O lea foi la o le a ou vaai i le page a le Matagaluega o Leoleo. Manaia ia o le page a le Matagaluega o Leoleo, Samoa Police, e leaga e i ai le case na tupu, sa i ai le, sa i ai foi le teineitiiti na sauaina, masalo po ua 2 tausaga talu ai. Le isi teineitiiti lea na po, lea na fasi i le Aso Sa, a, o ia lea la e maua mai e, ia faafetai lava. O le afafine la lea o Leala, le afafine o le tofa ia Leala, ia faafetai foi i si nei afafine, lona faailoa mai luga i i. So we don't know the full story. A lea e pue mai ata o nai tamaiti, ia, ua uma loa ona ou tago meli i o i leoleo. O lea la ou te le i melia, a o le mea e fai ai lau tala, sa ou tago meli, pe ua 2 ea tausaga talu ai po o tausaga, ou tago meli ai i le Ofisa o Leoleo, e ese le alo lea na ou tago meli i tua, ou tago check le, ae tali mai, e fai mai, ia o le mataupu lena, o lea ua i i, o lea ua i i, o le alo la ua i uta i le Ofisa o le, foi lea o le Victim Support, a o mataupu lena, ae faafetai logo mai, na tali, na reply lelei mai lava le page a le Ofisa o Leoleo ia te au, i le tatou page lea. So e ga uma loa lau mea lisi leoleo, o le uiga o lau tala foi loa ou te manao e sue e tatau ona maua. Ae a faapea, a faapea e te maua ia nai alo ia, aua o lea ou te vaai atu o lea e i ai ata, vaai o lea e i ai ata o nai alo ia. Ia a faapea e iloa uma le au Satupaitea, Satupaitea, ia nai atalii nei, e 3000 le toga, e le o se mea lelei. E le o se mea lelei le aumai o nai fanau nei. A, ia mai, ia o e matutua nai tama. So the full story ou te le iloa, ae a faapea e alu alu ae sao, manatua, o lea e fai le tatou tala e base i luga i i, ae tatou te le iloa le full story o le mea. Po o le mea ua toe, na toe foi ifo le tama ae ua sau i luga le post, aua ou te le iloa le umi na sau ai le post. Ia manatua, o le 12 na omai i i, o le vaa o le fa e tatau ona toe foi nai alo i Savaii. Toe foi ai foi i le motu tele i Salafai. A faapea la e i ai se isi na te silafia le numera nai tamaiti ia, na, na, po o se Facebook, na, na tau mai lea ia te au i le Messenger, ia le iloa pe maua se $50 e pasese ai nai tamaiti ia ou te iloa taeao loa fale, ae po o le Aso Gafua. Foi lele, a, ona o lo talofa ai, ae a faapea e te silafia le tagata e ona le numera lea 7212524, faafesootai le Ofisa o Leoleo, tau sao ai lava, o lou uncle, lou aunty, a, aua le ola taufaavalea, malosi le ola taufaavalea i nai talofa e. O le mea lea o le iatoga tele, e le laitiiti le taimi e, a. Hi Georgia, have you had dinner? Okay. Have a good night. O lou, o lou afafine le le a makapii le faatoa sau. Se vaai le le la ka 10 ke 11 faatoa sau. O le saiga faatoa sau. Ia, o le tala na faanoanoa tele talosia i le Matagaluega a Leoleo ia ia sue ke iloa foi o le a mataala i ai le Matagaluega a Leoleo. Oka se mataga o ia mea a. Ia, faafefea, if someone, a faapea isi tagata na te own ina se taavale, how can somebody afford to have a car? Se i vagana ai o lou alu atu faaaoga se taavale a se isi aiga. So you have a car, a, e le faigofie ona afford ina se tagata ona fai se taavale. Ae te le afford ina ona totogi le mea lea, tau faavalea. E le fou la, e le, e le se taimi muamua lea. Sa tupu foi nei i lou vaai se ma le mea lea. Ia, ona o nai fanau foi talofa e, ai o faatali mai, e iloa pe fia ni masina na lalaga ai lenei iatoga. Ia lea ua omai nai tamaiti e omai, ia a o le faatamala foi le nonofo i i, ia e aoga foi le mea lea e toe fai ma, ma fafagu. E fafagu ai ia tatou uma, lea tatou te vaai ai, e oo lava i galuega faavaitaimi, ua oo lava i mea foi ia o galuega ia passport, o agent, o lea lava e fai le tau faavalea a nisi. A o tatou, if you, a faapea e te mafaufau e too good to be true, man, aua te talia, aua te talia. Oia, talofa e soli. Ia, faafetai lava mo le message lea e sau, tai lava, tai lava sis. Ia, o lea la faapea e moi, ia, o le Aso Gafua, ou te masalo a, a maua e se isi, leai ou te le fia talanoa, ou te fia talanoa sao lava i foliga o tamaiti ia pue mai luma i aka. A, vili mai messenger au talanoa i ai, ia, e faigofie le Aso Gafua e maua se la pasese. Ia pe mafai foi ona vili mai taeao, aua e mafai lava ona transfer taeao, ia ae usu i le Aso Gafua e tala e maua le la pasese Savaii. Ae ou te iloa, a maua le alii lea, ia, ma faatau se la oso e ave i Savaii. E le manaia tele le mea tiga ia o lota loto leaga e le lelei tele le amio o le o le o le o le ola a le ia tulou lava leaga lea e tele meli e pau uma i lalo ma ia o le tala lena faanoanoa le loto ia ae talosia ia nai fanau po o fea se mea o Upolu la i ai ia a faapea e maua mai le tatou live ia na o lou fia vaai atu ai i se isi o oulua pe te lua meli manaomia le meli mai o le tagata o tilotilo atu i ata ia e sau i luga i i. A o tilotilo atu la po o talanoa taeao po o nei pe a uma le tatou live o vaai atu o oe. Ia, na tau lea aumai lou igoa la i passport. Faigofie aua matou i nei na o le omiomi atu lava i le telefoni i le app a le ua ua le toe o i ni faletupe. Omiomi atu lava i le app, ia maua sau $50. Tau faapea atu, ke lua pasese i Savaii, ia ma ave se lua uso pe a faapea e le i toe maua. Ae a toe maua lava le, a toe maua lava le tau o le mea lea pe le toe maua, ou te polomisi atu lava, o le a faaaoga ai le velega talo i luga i i, ia avatu e fesoasoani foi i se lua pasese i Savaii. Ia malo lava le onosai, faamanuia lava le Atua, le iloa foi pe tele nisi tagata o le a fesoasoani atu pe a faapea e moni lava lenei mea, e ese le amio leaga o nei tagata. A, talofa e nai fanau sole. Ia ona tatou see lea o le, o le parade. O le, o le tele ia na ou fiafia aga nei i le saunoaga ia, a le taitai foi o le Malo, o le tamā o le atunuu. Ioe. O le tamā o le atunuu. Ia, faafetai lava i le polokalame a a le tatou siufofoga o le taeao fou. O le siufofoga la o le taeao fou, ae i ai la le lea ua faaigoa pei foi la o le Radio Samoa, ae pei o le polokalame a le Susuga Leiatau Savea. E i ai lava le igoa o le polokalame, o le gagaae o faiva ma le gagaifo o faiva. Ia e faapena foi la o le tanoaava. Pe i ai polokalame faapea i Ou te le o iloa la, a o le manaia o le aso lenei, ua ou nofo ma lou fiafia. Manatua foi na ou polomisi atu ia outou pe ua ae le i faia le palota. E tulai loa le FAST, o page uma ia lea o le a ou tau atu ia outou. O le page lea lea sa fai e si tuafafine foi po o si uso lea ua faiilagi foi lana faigamalaga. O le page lea o le SSLOFP. O lea ua vaai atu ua toe sau i luga le page lea o le Faavae o Samoa. O lau polomisi lea na ou fai atu ia outou, na ua outou faafofoga i le saunoaga a le Taitai o le Malo analeila, le Susuga i le Alii Palemia. Faafetai ai ia Tuilaepa faafetai ma le Afioga foi ia Tupai, ia po o Fogamua foi. Fogamua foi, mua o si ua galo ia oe. Ia Tupai. Manaia ia o le interview analeila. Ua ou te i lava la e fai au feau, sau toe na replay, o toe alu toe faatau toe replay foi. O le, o le, o le, o le tali lea, e le o manofonofo le Malo. E le o manofonofo. Aua o lea foi ua ui tatou faapea, ia lea ua tulai mai, a, o lea faatoa tulai mai. E le i settle uma mea uma. E le i feiloai le Palemia ma lana Matagaluega. E moni la ua feiloai ma le CEO malaga mai, ae le i fai foi ma le tele o aga Matagaluega la sa feiloai faatasi. Ae ua lava le saunoaga a le Taitai o le Malo analeila e aumai ai se feau taua. E leai e le o tuumamaina, e le o tuumamaina e le Malo. Lea la ua ou tau atu page ia aua ou te le o toe alu e poloka. E i ai le page lea e tau Fuimaono, tulou, a o le faamalulu atu ia outou le tou te sai i se teine o Fuimaono Silia, a leaga le ala i Tagomoa. A, o le ata lea, o le ata o Fuimaono. Ia a o iloa uma e tatou o Fuimaono o le member o le FAST, o le sui faavae o le FAST, o si tuafafine foi. Ae e i ai latou e le iloa Fuimaono, o lea la ua outou omai e faaaoga le suafa, tulou le suafa Fuimaono. E leai, o le page lena a Fuimaono ai foi ia, tautai ea a, e fake le page lena, na tou te vaai atu ai e fake, e fake foi le. Ia, o la ua, o la ua mau i lalo o le lisi le page lena. O le faavae o Samoa aua o la ua alu atu le SSLOFP. O page na, o lea e maua uma ata ma upu faifai. Manatua, sa taumafai Tuilaepa e fai le mea lea, ae le i iloa le auala e fai ai. Le mea foi lea o le tapuni po o le shutdown o le Facebook, e sese le mea na fai. O le mea sa tatau ona fai e Samoa, lea la ou te iloa e mafai e le faigamalo lenei, pei lava o le saunoaga lea e i ai, a faapea o le a saili le amiotonu, o le a saili le amiotonu. E advance atu la le Palemia ma lana Kapeneta lea e i ai i le technology i le taimi lenei. Manatua lea na ou fai atu, o page uma lava ia, e maua uma lava. Lea ua o atu le ulugalii lea. E le tasi se su lea e faasaga i le ulugalii lea, e le tasi. E le tasi, e le na o le su, e le tasi se su lea e faasaga, e manatua lea na su, Papalii su, o le, e le tasi la, lea foi na mai le tofa i le Vaimalae, lea foi ua su e le tofa i le Vaimalae, e le tasi se su lea e faasaga i le ulugalii lea. O le uiga o le tala, o lea ua maua tonu ai i i, sa tatou mananao foi i faamagalo, leai se faamagalo i le taimi lenei. E leai se faamagalo. A fa, ua ala ona saunoa le Taitai o le Malo, e faaalu loa mea ia, talofa ia Samoa. Talofa la ia Samoa pe a faaalu mea nei. Se vaai le le mafaufau, a. Ae aua tou te popole, o page ia, aua tou te popole. O lea ua ou polomisi atu. Leaga o lea foi e i ai si au ia tamai galuega lea e fai. O le Malo, le Taitai o le Malo ma lana Kapeneta, o le matuai advance ai i mea ia. Te masalo le taimi e taliu ai le faigamalaga i Samoa, page uma lava ia, leaga ua lava, you know, enough is enough. Manatua mo mea o page, e mafai ona sue. E mafai ona sue e le Matagaluega a Leoleo. O le faalavelave, e ese le auala na taumafai pei o le mea lea na taumafai Tuilaepa e shut down le Facebook ma Samoa. Oi sole. E sala fai lava e Saina ia, ua e lava le maketi ma le va ma Amerika. Mea foi ia o international trade, a, e faasa e Saina i latou, ia fai mai Amerika ia la le avatua le susu ma mea faapea, you know how they trade. O Samoa, E leai se tama Igisi faapea o le tatou fai atu ia oe e faasa le Facebook e leai se mea. Ma e le magagao ai foi ISP providers la i Samoa. When I say ISP providers, o le Vodafone ma le afo, Digicel. O latou internet service provider. Lea foi ua tatou iloa, o cable ia i ai, ua no longer under the, a lea ua toe faatau i le Malo, leaga na toe faatau, na faatau le paeaiga tuai. Na uma lea ona faatau share ai le vaega lea, lea na toe atu loa faatau mai le fia ea 1 point something miliona, ae na faatau i le 30, o le 30, ia na. Lea na saunoa ai le Afioga ia Toelupe. So, anyways, tatou toe me'i mai i. O pages la nei, aua e te popole. Manaia o le saunoaga a le Afioga i le Taitai foi, ia le Afioga i le Laauli, le Susuga i le Laaulialemalietoa, po o le Taitai foi o le Malo. E leai, ua tatau. E oo foi i le Samoa Observer, aua tou te popole. O le, o te masalo o le taimi nei, o le manaia la, o le manino o le saunoaga, a lea ua tatou iloa loa, I think it's about time. O le tutui o le 2 i le 4 i le mea lea, ua lava. Ua lava. Ua foi, o lea lava e fai e tagata nei le amio nei, ae ua fai lava si ova le mafaufau ia ita ia. O le, aemaise lava le nusipepa lea o le Samoa Observer ma le page na o Tautai Fuimaono, ai ua something. Ia ma le tatou page lea o le Faavae o Samoa. O lea faatoa toe on mai foi le Faavae o Samoa. Le page lea o le Faavae o Samoa, o lea foi ua toe on mai. Ia, tatou ai ai tuava, aua e le i iloa le paeaiga tuai le mea e fai ai. Vaai foi i saunoaga a Logo ma le, sa taumafai, o le faiga saoga o le mea lea, lea foi e fai i Niu Sila, lea foi e fai i isi atunuu. Lea ua faatu le, le a foi le tauga o le mea lea ua faatu atu e Ausetalia, lea e help atu ai Ausetalia i Samoa. O le, o le, o le crime, o cyber, cyber crime unit, la ua fai Samoa. Faatupe atu e Ausetalia. O mea la ia, o faalavelave uma ia na tupu i Niu Sila, aua o Niu Sila e si tamai atunuu foi pe a faatusa i le lalolagi. Tou te iloa ia faalavelave uma i inei, e te i lava ua lockdown le, sa i ai le mea na tupu mai Tiara I think 2 years ago or last year. Na na post e le tagata o le, o le mea i luga o le Facebook, o sao lava leoleo i o i Tiara 2 le, ou te le iloa po o le kolisi po o Rutherford. Na na o atu ai i o i Tiara 2, o atu seal atoa, taofi matua, vili charge taavale in and out. Ona o le post e tasi, na fai e le tagata i luga o le Facebook. E monitor la e leoleo. E oo le mea na tupu i lalo i Kalaisitete lea na afaina ai foi soifua o nai aiga Musalemi ia na i ai. Ua leva ona monitor e leoleo, but o le mea na tupu, e le i lelei, tusa e le i, e le i tali, e le i, ua leva ona follow e leoleo, ae latou te le iloa, o le taimi lea o le a faatupu ai le faalavelave. E i ai le faalavelave lea na tupu mai Niu o le stab foi lea na fai i Niu Ou te iloa po o le New World po o le one of the supermarket. Lea foi na alu atu le tagata e togi ma le agaese lea na, a ua leva, e tupu le mea na, o la e i ai le, o la e i ai le leoleo gagā. Ua leva ona follow e leoleo le tagata lea. So when, a la la e alu atu le tagata lea, a la e monitor, ua leva ona monitor e leoleo. O le tagata la lea na ono fa, tulou lea na fa, tulou lea na fa, o le leoleo a leoleo gagā. Because na, ua leva ona follow e leoleo, o le tagata lea e dangerous, a. I think o le mea lea ou te iloa po ua 2 tausaga talu ai foi. Ia o Niu lea na tupu mai le tagata lea na alu atu ma le gaifi alu atu stab solo tagata i totonu o le. A la e follow atu ai ma le leoleo lea, leoleo gagā. So o lea la e fai atu lau tala, o page ia, o le matua nafiga. Leaga la e mataala le taitai o le Malo ma le latou Kapeneta, Sui Palemia, e mataala, e advance atu latou i le mea lea. Foi le mea lea e pese ai, ana ua avatu leoleo i fafo, ua leva ona uma le case lea. Pese ia, pe pese ai le au faasalalau, ia ma le tatou foi aiaiga laukapisi i luga o le laulauai. Ua leva pese, ana avatu malu o le Malo i fafo suesue, se o tama la. Na o atu lava sue telefoni, mea ia o telefoni. Ou te iloa le tele o cases ia ua toe matala mai nei i taimi nei, o le advanced technology. Ke vaai, aemaise Amerika o lou fiafia ou te matamata Ausetalia. Ia nga la, o lea e fai mai le taitai o le Malo, le Palemia ma ana Sui Palemia e toalua ma lana Kapeneta, sue le amiotonu, avatu leoleo i fafo. Aua e leai ma se tala o mea ia telefoni. O le a toe sue uma, o tagata uma e involve latou i igoa o le mea lea faapea. Aua o lea ua tatou iloa, o le tuuaiga le igoa o Limoni, o le igoa lea e le tuuaia. O lea e tuuaia le suafa o Toelupe, aua sa tuuaia foi. O mea ia, e maua uma i totonu. O le internet, o le laina. O le internet o le mea e tau o le laina. E i ai la le mea e faga i luga o le lagi, Se ua galo e le mea, se ua leva, ua leva ona fai lau course i le mea. O le fiber le faaaoga e tatou le satellite i le taimi lenei, tusa o isi e faaaoga le cable lea e alu i lalo o le sami, o isi e faaaoga e latou le internet, o le mea la e faaaoga le radius a, tusa tou vaai i le mea lea na oso ai le tsunami i o i o Iapani, e i ai la fale foi ia e i ai le kesi, e alu ese lava, ae i ai lava pe, ou te iloa le mea foi lele, a vaai atu nei i le kesi ae e te vaai lava e tatala le kesi e te vaai atu pei ni bubble foi ia e faapena, o le radius la le mea lea, lea e alu totonu, e tusa e uma atu lava, ae faapena uma lava mea ia, mea ia, o tala uma la e i ai, e local, e local. Ua leva ona tatau ona maua. Ua leva ona tatau ona maua. Na tatou faalogo ai fai mai ia, a, you know, nai mea lea e tau, fai mai Limoni, ia, ua ia o lau telefoni tuai lava lea na faaaoga mai le taimi o. Anyway, se tatou te le o ia Limoni. A o lea ou te fai atu ai, o page, o lea ua maua le tali i le saunoaga a le Palemia, aua la tou te popole. O tagata uma ia, lea tatou te le faapea o oti ai se isi. O oti ai se isi, e le o oti ai se isi. A o le mea e tatau Samoa, si tamai atunuu lava na o le 200 ma tupu afe. Na o le 200 ma tupu afe. A o se atunuu ua matua se a, leaga foi ua malosi le faiga a le toeaina lea o Tuilaepa. Mo'i ia lau tala. O lea ua manaia ia o le ata lea o lau tago toe play tatou faalogo, tou faafofoga mai ma tatou faalogologo ai. E manaia le alu faapea o le tatou talanoaga. O le tagata lea, lea e mafua uma ai mea uma ia. E uma foi tatou o i CEOs. Leaga na matua manino lava maotioti mai le saunoaga a le Taitai o le Malo. Observer, a, le observer. O fea o i ai le Loia Sili? Fea o i ai le Loia Sili? Le o le tiute le, ua faalua ona pepelo, faalua ona pepelo e le observer le atunuu. O le taufaaleaga le mea lea. O le omai fai mai, a ma ma ma, omai fai mai a ma ma, ua uma ona fono Toelupe. A lea ua manino mai, e leai se mea na tupu. Ua tatau, o le fesili la lea e fai mai le Palemia analeila, tulou lava le Palemia ou te iloa e le o manao fua ia e ona o tatou e masani. Fea le Loia Sili? O lea ua faamanino mai e le Failautusi a le Palemia, a o le a le mea e tatau ona fai? Na ona faailoa mai lava nofonofo, o le taufaaleaga le mea lea. O le taufaaleaga le mea lea. Fea la o i ai tagata nei? Fea le press lea, the government press? Foi le Tui le Tufuga, Tui le Tufuga, Lave Tui le Tufuga, tulou foi. O mea ia e tatau ona omai o toe faamalamalama. Faataga e outou le nusipepa lea mai faaleaga. Se vaai, e sao lelei. Ua le o toe taitai o le pati, ua taitai o le tamā o le atunuu. O le susuga i le alii, o le susuga i le Laaulialemalietoa po o le afioga i le Palemia, o le tamā o le atunuu. A lea e faataga, fea le Loia Sili? O lau fesili lea. O Loia Sili, ou te faaaloalo ai leaga o le sua mai ia matou ma se alo foi ma se tama fanau foi i si o matou itumalo o Lefaga ma Faleaseela. Ou te faaaloalo i ai. A o le fesili, o fea o i ai le Loia Sili ma lona ofisa lea lava? Talu lava na masii mai le gasegase o le taitai o le atunuu. Talofa e, talofa e i lau ia vaai i ai. Ua pei nei nusipepa, pei, ia se i pe faapea atu lau tala, se pei ni manu nei tagata sole. Pei ni tagata e le i ifo mai ni sulugatiki, pei, pei ni, ou te le iloa tau. Ua uma ona omai folafola. Faafetai foi la ua maua mai fea. O fea ni mea mai siigamai o le taitai o le tamā o le atunuu? O fea o le a gigi atu ai le polokiki nei? A lea ua omai fai mai, ua oa folafola fai mai ua tulou lava le faafofoga Samoa, ua matusi vae. Se i vaai ai, ailoga e mafai ona o e fai ni upu faapea nei o latou matua. Ailoga e mafai ona o e lalafo ni upu faapea. A o nusipepa. A ou vaai la i le mea lea na molia ai le afioga ia Lagi Keresoma. O le tagi a le leoleo, tasi lava le moliaga la e moli ai Lagi. O lana article na fai. Faafofoga mai lava. Na tusi e Lagi. O Lagi o le Peresetene o le JOAS a Samoa. Po o le Journalist Association, a. E le mafai o Lagi is the best. Ma o tusa ou te masalo foi o luga i o le i ai Lagi Keresoma i tusitala uma lava i Samoa, tulou foi mamalu o le au tusitala. E i ai sui sinia la pe toatolu pe toafa, a o Lagi she's one of the best, but she's the best i Samoa i le taimi nei. E le nofonofo le afioga i le tamaitai tusitala sinia po o le Peresetene alu fai se article faapea. Seiloga ua ona mautinoa le mea na sau ai le source, sau loa tusi lana tala. Ae tagi ai le leoleo lea i le NPF, manatua o le leoleo foi sa leoleo lea na faia le loan vai o le corrupt i luga o le isi corrupt. Alu loa fai le tagi. Ae o atu nei o, tatou faalogo atu e fai le tagi, ae molia le Aso Sa. Molia le Aso Sa. Ia, o fea ni mea, aua o le uiga o lau tala, leaga na omai na vai, o le afioga ia Lilomaiava, na sau foi tauteu mai le mataupu lea. Aua o lea na tatou fai atu, oi, le vaiaso atoa la, ae se i tuu le Aso Sa se i alu le afioga ia Lagitelesoma, ia po o le tuafafine foi e alu i le lotu. Ae fai mai ia o leoleo lava ia e 24/7. E 20, o le mea lea, e le, e le urgent le mea lea. E le i faapea ua oti se isi po o se mea foi lele. Sa tatau lava faapea e logo i le Aso Faraile pe logo i le Aso Gafua. A lenei e logo i le Aso Sa. Ma ou te le talitonu, ou te le talitonu o le defamation e molia i le Aso Sa. Aso Sa. A ua leva ona... Ae e i ai mataupu ogaoga lea e i ai, o la e kolo, o la e kolo. Ae se vaai, aua o la e molia i le mea lea o le faaleaga o le igoa o le leoleo lea na ona le loan lea foi ae faatali tatou i le case lea. Lea e 200 ma ona tupu afe le loan le NPF, lea foi e lavea ai ma le toalua o Lilomaiava Maina. A, o lea la na molia i le Aso Sa, fai mai, ia na savalivali, aua o lea ou te manatuaina lelei lava, fai mai, ia na savalivali ma aua o le Matagaluega ia a Leoleo e faigaluega 24 itula. Yes, e sao e 24 itula. I le puipuiga na ia i le puipuiga lautele. A o mea ia tau administration, e le mafai ona molia se isi Aso Sa. Aso Sa na sau ai. Ia, lea la e fai lau tala, tatou toe foi i tua. Tasi le moliaga ae molia ai lagi. Fai mai ua ia faia lana article na fai, ua tauleagaina ai le igoa o le leoleo le ona le loan la i o. Lea la fai atu e tasi. Molia e leoleo mau. E ala ona fai lau tala ia, e fai lau tala i cases nei. Na molia o le post mau e fai e tasi i leoleo. Molia, na molia e leoleo. Ae o atu le faamasinoga, aumai fafo, e le lava le moliaga lea e tusa e le valid i le vaai a le faamasinoga. E tatau ona avatu ni molimau foi ua faaleagaina le Matagaluega a Leoleo. Ae o atu o la e sao le aiga o Mau. So Mau, e i ai lona constitutional right e voice ai lana opinion. Na ia faaleaga, leai. O lana fai sao lana tala. He has the right e fai lana tala. So le la mo mai fai fale o le matou aiga. Ma foi le aiga o Mau mai koa e loko sa faka i loko fanga e. Sa oso fai e leoleo, ia po o le mea. O la la fai le tala. A le nga taimi nga logo. Ae o mai fai le moliaga. Ae o atu ia loko aumai tua. Faafetai foi i le afioga i le tamaitai loia ia Iunasa Sapolo. O lea fai nei tama i mea. E oo foi le, o le live a mau na fai, na ia faailoa mai, le pusa oti, aua o le case lea o lea e taatia tatou te le talanoa ai. A o le mea lena lea e molia e le Samoa Airways. O le fai mai o Mau, fai mai, ia, o le, o lea tatou te le iloa aua o le tele ia o auala e faaaoga e tagata e faaaoga ai le feaveai ai. Tatou te le iloa foi i na pusa oti e aumai. A, tusa o le tala. E le i fai mai Mau, ia o le pusa oti lena na aumai e ia, e i mo mea o aisa i totonu. Pau lava lana tala fai mai, tatou te le iloa, o lea tatou te vaai i le mea lea. Feaveaiga o aisa i le lalolagi. E sao lelei lava, e oo lava i tagata feola i Ausetalia ma i inei, e folo le fualaau, e fai le pepa lena e te folo, ia, ma tuu ai i totonu. Ua ese auala e fai e tagata. A o le mea lena na molia ai Mau. Ae tatou foi mai la i upu ia e faaaoga e tagata ia. Amata mai ia Tuilaepa, amata mai ia Tuilaepa, amata mai i tagata ia e fai, ia, o le a tatou ola e ta le pese, le pese lea a Tuilaepa e puupuu. Ae se i tou faafofoga la i le tagata lea e tutua le afi. Vaai lana tala na fai, e le au. Fai mai ua ala ona, fai mai ia tatou tokelau, mea o tokelau e ai le popo ma le, ae sa soifua maloloina. A ua avatu loa le malo, mamoe ua mama'i. Mai e leai se Samoa mativa, manatua tatou lava ia o tokelau ma Samoa e tasi lava. Ia, fai mai e a foi na mama'i tatou Samoa, o le tagi fua i na mea o moa. A o le a le mea lea e pepese i le taimi lenei? Ua vaai Samoa, o le aoga lea o le initaneti e musu ai tama ia e faafofoga ai. Leaga e toe iloa uma ai lava latou mea ia na fai. A, toe iloa uma ai lava. E tou faafofoga mai ai. E lelei lava, o taimi lea la e Palemia pei e taalo foi le tamaloa le lau le pusiloia. A o le vaaiga lena a papalagi, e faitau mo mea o protein foi ia i totonu o lou tino. A, o le mea lena e le malamalama ai se Samoa. O le a foi, ua toe pepese nei tagata. A, sa olaola lelei lava toe lau ai latou popo ma latou faisua. A la ua mamai nei koe lau lo fua ai ia mea mea lolo mo mea mamoe lolo e a Niu Sila. Ia la ua mamai ai mai fako. A sa le mamai fako. I le ai o lako mea ai. A ia mea fela ua kupu ia kākou. O le oo mai fua vae moa foi lea faapeni e fefeki. A e o ngā ile ngā o ngā o ngā o ngā makili ai ngā ma. A ia lea la ka fai ma kau ave i fafo. Ua sili aku ngā tele tagata e mai fafo i le taimi nei nā le taimi ngā le kalo ma le luau. O le mea moʻi ia o le tagata e ai ngā le kalo ma le luau e umi aku le ola nā le o le tagata e e e a foi e e kau le ai kalo ae malosi ai po masika. Ia. Kou faafofoga la i ai. Uma le paeaiga talu ai, pepese le taugata o le soifuaga. Lea foi koe maua le ulugalii lea la ua fiafia, ou te le o toe popole tele i le ulugalii lea. Ma Afualo, ia Doctor Afualo, e oo foi i se tatou tala i lou faanoanoa, ou te le faanoanoa. Ae pei ua tatau foi ona fai se fuafuaga a le Malo, a faapea e le faafaigaluega e le Malo, tulou lava tau aiga. Leaga o Samoa e aiga, o le mea lea e faigata ai. Se vaai i le faifaiga maiga o le tau faaleaga fai mai ua tau o le taimi la lenei ua tau ona o le Palemia ae a tatou omai atu i le EPA. Tokelau, mai e le mativa Samoa. Ona palagi mai mea o nutrition. Mai e a foi na matou o le o atu faatau moa. A o le a le pese lea na tatou faalogo atu i ai? E fai atu le Laauli a le Malietoa ma le FAST, fafaga ni au moa, fafaga ni au moa, fafaga. Ia, tou faafofoga i ai, lea ua toe foi atu lava upu na pepese ai. Vaai tagata, le uiga o lau talanoa, faafetai la o le maua o video nei, e toe tau ai le atunuu, o ai lea ua talitonu i ai le atunuu. Leaga o le talanoa lea, o le talanoa faapolokiki. O le talanoa faapolokiki. Fai mai e le matitiva Samoa. O ai fai mai matitiva Samoa? E ala ona tou mamai o le tou o aumai moa nga i fafo. Lea la e fai atu le FAST, ae pese mai lava Fonotoe. Ua taugata le moa, ua taugata le soifuaga. A o le moa lava, o le moa se vaai i ai. Upu na lalafo i le paeaiga tuai ma le lile o latou manatu. E na, la e faapea na o le alu atu lava uma. Ia, se i toe play atu ai latou upu ia e fai. Leaga lea foi ua omai oleole le atunuu. O le fai atu o le FAST e fafaga moa, fafaga puaa, fafaga le tilapia. Ae fai mai e a? A, ia, a. Toe puupuu atu la lena o faafitauli foi YFC. Le isi case lea, manaia ua lea ua aumai, le ala ona ou fai atu o le toeaina lea lea leaga uma i mea. Tulou lava le susuga ia Tuilaepa. Leaga na manaia lau faalogo analeila i le faatalanoaga mai le tatou radio lea o Siufofoga Taeao Fou, le susuga ia Tuilaepa Faafetai Lio, ia ma le, ma le afioga ia Tupai. A. Manaia saunoaga a le Palemia mai lona soifuaga, le susuga i le Palemia i lona soifuaga tuputupu ae. Kalo, maketi, sau i fafo alofa i ona matua, tau atiae, le amatamataga. Latou i le Palemene, o le mea lava e tasi, e sunu'i lava le tao i aso uma. Ai o le mea lea ua faapea i tatou loto, ou te masalo foi outou uma lea e maimoa mai, ai o le mea lea e alu ai tatou loto leaga o tatou, sa tatou ui mai foi i olaga faapea. E te vaai po o le a sau mea lelei e fai, e always ai isi tagata leaga e taumafai e deny pe taumafai e tuu oe i lalo. O lau luitau la na i ai. E oo foi ia te au, o lau lui foi lea i tagata ou te masani ai ma tagata, aua ne i e vaai maualalo ia te au. Ou te le faamaualuga. A o lou fai atu i ai, e you out of the picture. E i ai lava tagata e mela ai lou olaga ma lau savaliga, e leai. O le au ke laa au, pe ta te masani, pe ta te nuu, pe a, e le sui ai lau savaliga. O lau pisinisi, o lau pisinisi. Ae se i tatou o te ua see, saunoaga le tai. La tatou toe o po i le pepelo. Fai mai Tuilaepa, ua uma ona ou faia Laauli, a o la e Palemia na Tuilaepa. Pei e, pei e ulu la foi le. E, o Laauli e le fofo o le mea lea. A lea uma ifoga, o lea ua iloa atuga, e manao e fai le settlement. O upu ia, e le fou i tou faafofoga, ae manaia le ta po i le pepelo. Leaga ua sii tele le ta toeaina lea, o lea e le i faia le tagi a le Laauli a le Malietoa lea e fai o, a o lea lava e fai. Lea ua folo atu ai ma le ulugalii lea i Samoa, folo atu ai ma le leitio lea i i, o le foi le igoa o le leitio lea, Utaga Atamai. Fai mai o le Palemia po o le tama o le atunuu, o le Leona. Vai upu tautala le toeaina lea, a ou tautala i upu ia, o au o le tama o le atunuu. Vai tala ka, ah. Mai au fako le puaelo, o au o le tama o le atunuu, o lou tautala faatama. E ala le taimi nei, ua tau na faapea mai le tama o le atunuu, ua tau na faapea mai Tuilaepa, Laauli a le Malietoa, o oe o le tama o le atunuu. E kiga i le loto, o le a avea ai ia ma tagata e faia ni mea e le lelei mo le atunuu, seetia ai nai tagata. O le aoga lea o le talanoa, se i avatu ai, e le toe, e le tali mai le Malo, Ou te masalo o lea ua, o le taimi e tuvae ai tagata i Samoa, faafetai ia Afamasaga, le Matagaluega a Leoleo. A na tulai mai o Logo i le taimi nei, leai se mea e faia. Ioe. Se tatou toe o la e faauma le talanoaga mo le mea o le tagata pepelo. Talu lava fai le la le la piiga foi lele ma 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 le tama lea o Peseta. A e pe o ke a ua ua faasigutua atu ai ma ma si o matou fa. A le mea ia e faapena le mea a ia ia lua mea te lua piia piia au lua e ae tutumau pea ma ma palota i mea na. E pei la o le tulaga lena lea e manino lava ia a o le mea foi lea ua leva ona ou ou a foi lua tausaga ou taumafai e so e fofola mataupu e soala pule aua o le ia te au ia o le fofo atoa o le mea lenei la ia Laauli la e ia Laauli le fofo atoa o le mataupu lea la e uu e Laauli le Faalogo foi la i ai, o le manaia ia o mea ia, aua o video nei a ave koe e ta, koe faafofoga le atunuu. O i ou te, ou te le, ou te le manao e upu leaga toeaina, o au ou te faaaloalo ai. Ae tiga, e tiga leaga ou te le manao foi ou te oo ai au i se mea faapea. O lea fai mai o le mataupu a ua iloa uma e Samoa, o ia lea na faia moliaga e 300. A lea e sau oleole le atunuu fai mai, ia, o le ki lava ma le tala o le mea lea o le Laauli. E ala ona tiga, e tiga moi lava lau tala. E ta te faalogo atu loka loto, se pei e E la foi le mea foi le, pei e mas, tulou lava, pei e masae loka loto, leaga e le manaia. O le taitai o le atunuu. Leaga o le amataga o le interview lea, fai mai, ia, o au ia o taitai o le atunuu o Maile, ou te talanoa faatama. Le mea tonu lava lea, na matuai fiki ai totonu o le Palemene, ina ua tui atu e Sui Palemia ia Anarosa Mulipola, Mulipola Anarosa ma Toelupe ma le Palemene, Palemene, le gagana. Leaga foi na te iloa lelei, o ia le tagata lea ua sui ai le gagana a le atunuu. Lea ua sui ai le gagana. Lea ua tou faafofoga atu lava e taatia le Tusi Paia ae laulau vale mai pei se mea fua. Fai mai, o le matou o le mea sao. Ua faapogisaina. Ae se i faauma la le case lea, lea ua fai mai o le tali o Laauli. A lea manino lelei, manino lelei. Ki ma le tatala le fofo o lau mataupu e le tau alu ai i le faamasinoga. Ua aumai se finagalo o le sui usufono o Gagaifomauga Nu.3 e tali ai le finagalo o le Palemia, o le Taitai foi o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata, e pei ona sa lipotia ai e le nusipepa a le Malo o le Sa. O le Aso Faraile ua mavae na aumai ai se talosaga a le sui usufono i se avanoa e tali ai i lea finagalo o le alii Palemia ma lana saunoaga, o ia sa taofiofi lava le iumaea. Peitai, ona o lea ua talanoa le Taitai o le Malo ma le Vaega Faaupufai o le HRPP i le vala lea, ua tatau ai foi ona tali loa mo le silafia ai e le atunuu. Na oo mai Peseta ina ua uma le faamasinoga lea muamua, ua faiaina le faamasinoga, fai mai ia te au, Laauli, teu le ta va. Lea la ua alu e ave lau tusi, e ave i le Palemia, ave i le Loia Sili, ave i le Komesina o Leoleo, withdraw le case i tua, ua lava lea mo au. Teu le ta va ua lava lea. Ia na ou fai lea i le afioga ia Peseta, o oe e ona le tagi, alu e fai uma mea na, faitalia oe, ou te le tauanauina foi oe. Ae afai o lou lagona lena, ia faafetai. Ia na alu loa lea o Peseta i le Palemia ma le Komesina o Leoleo ma le Faamasino Sili e fai le mataupu. Ia ua ou tiatua foi o mea o Peseta ia te au fai mai, ua le mafai ona ave i tua le mataupu. Fai mai mea a le Palemia e, ua le mafai ona ave i tua, the case is no longer belong to you, o le case a le Malo. Ioe. Ia, ona ou fai atu lea, a o oe lea na avea le tagi i totonu. Ae fai mai, fai mai mea a le Palemia, e i ai le settlement e tatau ona fai. Ou fai atu, o le a le settlement? O le a le settlement ou te le i fai atu ia te oe e te alu e ave i tua le tagi, oe a, ua e fai mai e te alu e ave i tua le tagi ua teu le ta va. Ia mulimuli ane, ma le matou atu e fai le settlement. Ia o le settlement lea na manao ai le Palemia e fai. O le settlement, ou te tago e ave uma le kamupani ma Peseta. Ia na aveese loa lea o charges. Ioe, o le settlement. Ia, o lena, ua outou faafofoga foi, tulou lava pe a faapea e le o manino, po o manino. E a se tou silasila i ai? Leaga o au, masalo e pei lava outou. O kākou kau ke le i ui mai le olaga le pepelo ma le the privilege those people they are le, le nga use e abuse, abuse le power. O tātou tagata na kākou o mai le mea foi lele kau ke makiva faafesagai. E faigata foi nga kākou allowed i nga mea e tutupu. O le mea la e fai lau tala, lea ua manino lelei. Le nga sau folafola i aga interview foi lele o le taimi ma le Palemia, ua interview ia. Sa le sa kau i aso la, se i foi isi mafine foi ia Lula, a, Lula, Lula sua vaai. Po Lula e po Lula le igoa si tuafafine foi. Ia, ua pe saga fale ai iku lunga i uafu e there's no other media. O Samoa, e leai ma se isi media nga i ai. E na o le TV kasi a ma nusipepa ia, ma kula epa uma. A omai la e faafofoga atu le atunuu, mai ia, e pei e taalo foi le tama, mai ia, o mea na o Bush Lawyer, manaia o le video lea. O mea na o Bush Lawyer mo, a, talanoa. O au, o le tama o le atunuu, o ia le Palemia. O le, you know what, o le mea ou te faanoanoa ai. Na ia saunoa fai mai, o au o le Palemia, o au o le tama o le atunuu. E le o i ai sou lagona faapena o le Laauli a le Malietoa i le taimi lenei, ua tusi aao i ai Samoa, so now we call him o le tama o le atunuu. Sa e manao e kau atu e le atunuu oe, ina ua e nofo lau o Puaaelo, a, ua e nofo lalau le atunuu i mea ia o mo a, solofanua le pelia, fai mai la e talanoa faatama i le fanau. Ke manao e fai atu le atunuu iā oe ona o oe o le Palemia o le tama o le atunuu, ae a le taimi lenei? E te le faaaloalo i le tofi. E te le o faaaloalo. Mea lea e fai atu lau tala, lea la na sau fai mai, mai ua uma ona ou fai i ai, le case lea ua uma. Uma ona ou fai, o le tali o le mea lea o Laauli. Fai mai o le tali, faafofoga lelei, o le tali o le mea lea, o le Laauli. Mo le taimi lena la e, a. A lea la ua faalogo atu le iuga, ua manao e fai le settlement, e ave uma ma Peseta. Ae o atu atuga, lea foi manino le saunoaga a Laaulialemalietoa, e le o au na tagi, o oe Peseta na e tagi. Lea foi ua e sau fai mai e seko, e settle i tua. Ia, why not? Settle i tua. Ae toe alu atu Peseta fai mai, ua no longer our case. Now, the lawyer sili. O le case a le Malo. O le case a le Malo. Alu ai tupe a le Malo Samoa. A o le manao o le toeaina i le taimi lena, ia matuai shut down lava le Laaulialemalietoa. Ia, lea la ou fai atu ai, a faapea e alu foi ni tatou upu, o le Laaulialemalietoa, e le o se Laaulialemalietoa se aiga. O le Laaulialemalietoa le atunuu. E tiga lana savaliga, o lea foi e tiga ai ma tatou, leaga o le tama o le atunuu, o le taitai o le atunuu. A afaina e tatou te puipui uma le nofoa. Pe, pe o tatou o le aufai live, tulou lava le au tusitala ma le aufai media. O tatou i o luga o le laulauai. A tiga foi po o ai se tagata fagota, o ai se tagata ave pasi, ave taxi, a faapea o tatou o le nofoa lea e puipui e le atunuu. Sa i ai foi Tuilaepa sa tatou puipui ai. O lea foi ua tulai mai le Taitai o le Malo, o lea tatou te puipui ai. Ae vaai la i upu ia e fai. Sau pepe, o le mea moi lava, o lea na sau pepelo mai le atunuu fai mai o le, o le ki, o le case na, o Laaulialemalietoa. A o le a le mea lea tupu? E ese le mea lea e fafau i tua. Leaga e i isi, e i isi faatalanoaga a le Laaulialemalietoa fai mai savali atu o atu leoleo i fafo. Lea na alu atu i luga o le ofisa alu atu omai leoleo i fafo. O le mamafa lea o le savaliga lea, o le malologa lea e fai nei. A faapea e maua mai e le, e le Taitai o le Malo, o le malologa e fai, viia le Alii. Viia le Alii. O le, o le tali lava lea. Ma e tatou te le o toe popole tele foi, aua leaga tatou te le o toe, ana tatou faalagolago i le malosi, e leai se tatou mea e maua. Leaga na matuai malosi lava le toeaina. O le a le mea lea ua tatou vaai ai? Ia, pau lava lea le mea e maua. Ae o le a tatou foi, 300 moliaga, leai se mea o faamaonia. Leai, vai mea na fafau mai, 300 moli, ma moliaga, le, le, not even once, na faamaonia. Ia uma le case, malo le Laaulialemalietoa. Ae na toso mai le fia tausaga. Ae faatoa, ae toe foi atu i le Palemene. Ae toe atu toe, fa, toe fai foi atu Tuilaepa. Le komisi suesue, e toe mai suesue le pusa aisa. Ua fai e le i uma. O lea faatoa malo mai faatoa, o lea faatoa manava. Ae tofo atu i le Palemene, ae toe fai le isi suesuega. Lea na tatou maua mai loa i video, faasolo mai loa savaliga. O lea ua tatou iloa uma, ke iloa, it's a good story, but it's a history i le talaaga o Samoa. Ma o se history foi ma se luitau ia tatou. A faapea i se tatou amio leaga ia te oe, aua e te popole. Faamoemoe i le Atua. O lona aiga, o le Tuilaepa, Fiame, Laaulialemalietoa, Fonotoe, aiga, ai faatasi. Fia tausaga, 10 tausaga, ai faatasi. Fai le fusiua, taumafa faatasi. O le a mea na i ai? Na oo le taimi e vevelo ai le tao, vevelo o le polokiki. Ia, lea la ou te fai atu ai, lea ua oo mai le taimi lenei, e le i tutusa le mea na savali mai se isi Palemia foi, nisi foi tamalii, nisi foi tupu ma tamalii o le atunuu sa avea ma Palemia, e ese foi la le talaaga o le Palemia lea. E ese. Mea na e te vaai i le toeaina, e nofo, e le o toatele ni tagata o toe, a. Lea foi na ou vaai atu analeila, ia sau foi la ma Afualo, i le ia Doctor Afualo. Faanoanoa lava. Le Malo, se i silasila ifo lava le Minisita o Aoga, a faapea o la e faigaluega i uta i le Iunivesite, se i silasila ifo lava i le interview lea na fai mai analeila. Tasi lea polofesa, po o le doctor foi, ua fai lava si sese o lana mataupu lea e fai nei. Le lea na, ou te tau le popole i le ulugalii lea na, lea na faatalanoa mai aua o le ulugalii lea, ou te masalo o le ulugalii lea e falepuipui Samoa. Aua o lea e fai lava, na ou tago foi la, na ou tago pue le video analeila, ou te le i tago katola ai tua. A ua fai mai, ia, o lenei lava mea, o la e faifai le Malo, faifai le Laaulialemalietoa, fai mai, o lenei lava mea fai mai toto talo, toto. Ua pei o le tama e malamalama i le economy a Samoa. Se tasi, o le mea o lea ou te vaai i ai, o le sau o le tagata lea e tau o le fomai, aua ou te le iloa po o le a le fomai le doctor lea ia Afualo. Ou te iloa e atamai o se tamalii foi o la e tautua le atunuu. Ma le omai lava, omai lava i mea e tau o tagata matua Neo, you come out of your mom's stomach, I was on my way and you already come out of mom's stomach. Ou te le fai atu la e ula i le ganu. You know, ganu is no, is, e le o se tatou gagana. A o le tagata, o lea ua fai atu sau lava le polofesa. Sau lava le polofesa, sau faatalanoa i le ulugalii, matua ou te le taua le upu valea, ae faatalanoa i le ulugalii e matua ilafia e le faigaluega i Ausetalia. E le faigaluega. Le ulugalii lea. A lea e faatalanoa ai le tagata igoa ia le susuga ia Tuilaepa, Doctor Sailele Malielegaoi, o le doctor. Sa Palemia i tausaga e fia. O le tele ia vaevae le TV tasi. A o le a le mea ua omai ai faaaoga? Leaga foi e iloa lelei lava, o lea e faataga. O la foi e i ai media lapopoa. Pau lava ia o mea lea ua omai lava tagata fai faailoga, omai maulu le maulu i le leitio a le ulugalii lea. Le ulugalii lea lea ua molia, ma ou te talitonu ua tou silasila uma i video, e le toe foi mai. O le nonofoga, o le fasa foi lea e fasa anapo, ke vaai manaia matamata atu le video. Ia, ua mumusu, ke vaai o le mea po fefefe. La la e faaaoga, ua manatua, ua ou fai atu foi, e le malamalama tama ia o se tui ua leva ona ola. Tusa la e tau lava laua. O le mea la ua fai i le taimi lenei i live na o ni mea faafomu lava. Vaai le isi mea lea na pue mai e Kulisi analeila, se fai le gagana na fai a i tagata valea mai Ausetalia. O le tele o video. Tagai mai tatou mea tutu'a na e ua fiu foi le mea e fai atu i ai i le polokalame lea, a la e sau lava le polokalame aumai. O le ula ia Laauli, le ula le Palemia. O le video lea na fai ai i Ausetalia, taimi la lea la po o le fine le fai lona taotoga. Tatou mea tutu'a na e Ko mea faaoso. Manatu ai lea Toleafoa. Ia, faasolo atu loa lea i la video lea na fai mai Samoa ananafi. Ia ua tagi. O le mea lea e i ai, e iu ina tatou faalogo atu Samoa pe tatou faalogo atu ua o lau lui ia tatou. Le tatou aiga faafetai lava, pau lava le mea i lau ia talitonuga o le gagana. Ae aua, e i ai foi si uso na ou poloka analeila. Ona ou te le, o le mea lea ou te fai atu le post, pei la o le ata lea o le afioga ia Fiame lea na tulei mai le wheelchair, le afioga Sao Faapito o le susuga ia Tuilaepa. O lou le fiafia i le observer, le taumafaia mai fai ata fake foi lele, le na fake le, le vaalele, le private jet le malaga mai. Ma le omai o fai suesuega fai mai pe na tietie le Palemia i se nofoa faataavalevale, ia po o se wheelchair foi. O le lē mafaufau ia o ia tagata sole. E oo lava, e te iloa au, a ou tago foi a faapea o lea e mapeva lou vae, a ou tago e book, a faapea e fai lau booking i le vaalele, e mafai ona e tago book lau, e fai le wheelchair, o le i ai foi la le staff a le Air New Zealand na matou i Niu Sila po o le a le ituaiga le ituaiga airline, e galo atu e totogi, e tulei oe pe faapea o la e mapeva lou vae. A ua leva ona foi faapena. Sa fai foi le operation a le afioga i le Sao Faapito, faapena foi ia susuga ia Tuilaepa. Ua le toe, o lea foi la na sau le Palemia, afio mai le Palemia, a o le o suesue. A lea o ituaiga tagata ia, lea ua fai atu, ua tatau ona molia. Tatou te o mulimuli ai, se i toe fai atu le ulugalii lea. Po le mea o le toe fo'i, e toe fo'i lava. Aua tou te popole tama ua isi, ua isi. Ua isi tama ia. Ia lea la ua le ua le HRPP mo lenei taimi, ia a o faamasinoga o le tatou Maota lea ua i ai, o le 2447 2 Pay ID masani lava, lea e masani lalafo mai ai tatou seleni i so o se mea e fai a le HRPP, ia lea la ua le ua le HRPP mo lenei taimi, ia a o faamasinoga o le tatou Ua vaai a e fai atu lau tala, se o le atunuu e atamai, e tasi lava lau vaai atu, o le ulugalii lea, ua leva ona la faaaoga le HRPP e sue ai la tupe. Ioe, leva ona la faaaoga le HRPP e sue. O fea ni mea, e le o ni numera ia, seiloga o ni vale. O ke ofo la i tagata, a faapea lea e te maimoa mai o oe lea na e lafo, e le o se Solo le HRPP Samoa, lea na lafo tou tupe i i, faaaoga e le ulugalii lea. La ua i Samoa, ae fai mai valaau atu i tatou faifeau uma ma faletua, uo ma paaga. E leai, e le o se mea lea le HRPP. Pei foi o le FAST. A i ai lava le tagata ia e i ana mea e fai, a, a e sau i luga i te laulau vale ai, ae molia oe, e le i fai atu le, e le i fai atu le FAST e te alu e fai mea na. E te alu lava la oe e face le music. Pei foi o au, a molia au, e leai se mea la o sau ai fua o tagi mai FAST, ia leaga o au leai. Mea la ua fai atu ai, e fua le talanoa, leaga e le i fai mai le taitai. Na pau lea o le taitai o le atunuu ma ona soatau, na pese mai le 2021, 2020, Samoa, tautuana lau gagana. Tautuana lau gagana. Tautuana le gagana. O le pese lava lea na fai mai. A i ai la se isi e molia ona o lau gagana, a lea e te fast, e le i fai atu le fast ke alu e fai le mea na. Mea foi na ia te au, po o le a le fai o au live ia e faifai nei, e le i fai mai le taitai o le Malo, fai mai te alu, mea foi na tailo ia ou te le fai atu ou te sao. E fua lau gagana. I le mea foi lele, ia, a o le mea lea ua i ai tama ia, a e tau, e ui lava la e te le o, a o lea e faataga, e faataga tagata laulauvaivale. O le fafine numera tasi lea, uma upu leaga o le lalolagi nei, e oo i upu e le mafai ona ou faamatala, o fai le fafine lea i luga o le la leitio, lafo i le Ao o le Malo, lafo i le Palemia i le taimi o Palemia Fiame, lea ua toe lafo i le Palemia o le atunuu i le taimi lenei, lalafo i le Faamasino Sili, lalafo i faisuga i faafeagaiga. Le fafine lea ma lona toalua. Ae vaai atu na le live anapo, se pei o meavale foi ia sole. Mai o lenei polokalame leai ma se mea o, o, ana faapea ou te le pisi, a o tago e cut video ia ae tuufaatasi, o le matua fale aitu lava. O le matua fale aitu lava. Ae ona o le leai se taimi. Ia ae anyways, e le o toe alu tele, mea sili la ua maua. O la ua lavea i le matau taatia. Le alii lea ulupoo lea i Ausetalia le igoa o le Utaga, a Utaga Atamai. Utaga Atamai. Ia, o le, o le folo lava i, i le taitai o le Malo. Leaga o le taitai o le Pati o le FAST, o le taitai foi o le Malo, o le tama o le atunuu, pau lava lea o lana fautuaga. Samoa, le aiga o le FAST, Samoa, tausi le filemu, Fiame, Tuilaepa, ua lava ia taimi. Faafilemu le atunuu. O le mea foi lea e le to'a ai lou loto, ae ou te fai atu lau tala sao lava. E i ai taimi ou te ita ai, lau tala sao, ou te masalo foi e faapena outou. O le mea foi lena a mumulu mai ni tou komeni, ia, a faafefea? O le utaga atamai tatou te iloa uma lava. O le tamalii lea, sa faifeau i Ausetalia, le ulupoo foi lele a. Ia tatou te le o i tagata, aua o tagata e lelei ae sese faaiuga. Le alii lea e fai lana polokalame i luga o le YouTube, le ulupoo fou, e fou e vevela le ulupoo lea. A lea ua tatou iloa uma lava, o ai ea le igoa o le tagata. A lea ua tatou iloa uma lava, o le tagata sa faifeau. Sa faifeau ae sosola ma le teine o le aulotu, ua ou te iloa la iloa uma e outou. A ea le igoa o le tagata. A lea ua tatou iloa uma lava, o le tagata. Ia. Le a vaai nei foi i le faiga o lau sitaili. Ua la ou te vaai la e tulei lau YouTube. Aua a faapea na e faifeau, faifeau e sau, ua e musu foi la e toe alu e faigaluega. Pau le mea lea e faifeau, faifeau ua, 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 tulou lava faafeagaiga. Ua e sosola. Ua e sola, ua e galua sosola ma le kenekiki o le aulotu. Ia po o se fafine foi o le aulotu. Faafefea na e sau e te talanoa ia Samoa, o le a sau tae na fai mo le atunuu? Tulou lava le faafofoga a Samoa. Leaga ua ou fia papai le ua fai si tele o a tulou lava le faafofoga. Ia, faamalulu atu lava, faamalulu atu lava. Ia, toe faafoi mai se upu ua mumulu atu nei afiafi. A o tagata ia, tulou lava, ua mao lau tatala fai atu solo. Ia, asuasu atu vai malo i puega foi le tou faafofoga. Ua ala ona kiga lou loto le tagata lea. Se vai mo mo tagata mulilua. Na alu ai le, a, ai le mamoe, ai le, i le suafa o le Alii. Sau loa musu e alu koe faiga, po, po koe faigaluega loa. Sau loa. Ia, o ke masalo foi o le upu lea e sao lava tulou lava le gagana, aua o lea fai mai tupua, e te fiu e uu le tae puaa i le fanuu e pipilo lava. O nisi la taimi, pei o le upu lea ua avatu, ou te le, ou te le o taumafai e faalafi le upu ua fai atu ai, ou te faamalulu atu i le maimoa mai foi a tupu ma tamalii, susuga i faafeagaiga, aemaise foi uso ma tuafafine. A o le upu sao lava, o le a lau mea na fai mo Samoa, le alii lea. Na pau le mea lea ua iloa ai oe, A na e le sau lava fai lau YouTube channel, e matou te le iloa, aua ou te le iloa oe. Ou te le iloa oe faatoa on mai lau YouTube e le i leva, e le i leva ona fai mai lau YouTube. Faatoa ou loina ai. Na ou vaai atu loa o sau lau YouTube fai mai tagata, ia o le tamaloa lena na sosola ma le fafine. Ae sa e faifeau. Faafefea la na e toe fefe i tagata lea na e, na e alu i le Atua o oe le faifeau. A lea ua e sau e a? Ae sau fai mai lau upu fai mai o le susuga i le Laaulialemalietoa. O le lona. A na ta fetoai se, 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 a faapea ke nofo foi i Niu Sila, e po o le a, aua o au foi e faapena. O le mea lea ta te faaeteete ai leaga mo le ika, e le o se mea e faigofie. Sole, talofa e, o lea o ono, o au ou te alofa faapea. Talofa e, o lea lava ua uma le taitai o le pati, lea ua taitai o le Malo, ae se i vaai ai. O le mea lea ua fiafia nei i le faatalanoaga mai i le polokalame a le Samoa, le Radio Samoa, o le Samoa Taeao Fou, Siufofoga Taeao Fou ia le Susuga ia Tuilaepa. Leai la, ua lava lena, o le a le fasia outou lima, ae o le a tuu outou i faagifo o le Tulafono. O upu uma na outou lalafo, faasaga ifo la, toe alu la i Samoa, aua o oe le isi tagata na e ula mai. O le ulugalii lea i Samoa. Mataafa. Ia, lea ua maua mai, o le a ou le taua, lea lea drop mai lalo. Ia, mataafa. Ia, talofa i le suafa mataafa. E le faapea se mataafa, e le faapea se tofa. Maimau ai suafa. Ia, aua o le mea lea e i ai, e iu lava ina toe kiki foi lava pei au ia Iafeta. Lau tala moi, e le na o au. Okay, okay. E ko, e foi ia, ia Peseta, e alu alu a, o faapea se ke faku, e koi kiki a, a faapea ni mo ke masalo, aua ne i oo se lima aua e, a ke ua alu ala ka whekau, leaga e kiga le mea, e kiga, ae tatou folo ia i le mea lea, ua aku, e le fai lau tala, o le au ula ia, pe foi la le susuga e le i a tausavea. E pei a faalogo atu nei fai mai, ua i ai le tala a le alii lea, le tamai fafafine lea o a mai, fai mai o ia o le magatolu, o le sifi o le magatolu na te le iloa lava le ia tausavea. A fai atu alii o le moakaa. A, ae na ou laitiiti, le alii fafafine lea i Samoa, lea foi le tau, na ou laitiiti i aso la, ou te laitiiti i le 1993 ma, o fusu, moi lava, o fusu ia, a lea sau, a lea tau faalogo atu i le talanoa tau fasi mai faatu, fai mai faatu, e fale toa ina ta pumupunu. O le ia tausave, sa fusu moi lava, na sau taaloga i fafo, na aumai, e oo foi la ia Auai, le uso lea o le tulou foi ia, le fetalaiga foi ia Fogamua. O koe lelei lava fai pele leaga o aso la, sa fai fusuaga i fale o Saina i aso la. E lelei la fai pele, e oo foi la ia ia tausavea, mo loiga me aso laitiiti a. A lea sau tamai fafafine lea le tau fasi e lona toalua. Se le le ulugalii lea le ua moli i Samoa. A mai ia ua ou le fia fai polokalame foi, mulei le laulau. A, e te, e pei foi la le la, e tau fai atu loa e fefe le tamaloa. A lea sau fai mai, ia vaai ai oe savea a tafetaui. Ia oe loa faafeai a. Vai a tafetaui e pa le moto o le tui ia. Ia, e maua uma. O le mea sili faafetai o lea, o le uiga o lau tala, o lea ua taatia. O lea ua tatou iloa o lea e i ai le finagalo o le faigamalo ma le taitai foi o le Malo po o le tama foi o le atunuu, o lea ua i ai le taitaiga. E leai se mea e toe, e toe, ma e loto fai atu, toe polomisi atu. O fake page ia e i ai, e maua. Toaga e fai i le taimi nei. Maybe 2, 3 masina pe 6 masina, e maua uma lava. O le case ia e faasolo i mea ia, e maua uma lava. E le faapea la se mea e tatou te o e sue, leai, e tatau ona fai le mea amiotonu. Faafefea ona omai e laulau taitai o le atunuu, ae o atu lava ma omai, o atu ma omai. A, Ia, la e faaaoga, a vaai foi la i tagata ia e faaaoga, o Doctor Tuilaepa ma Professor. Aua e tau o Professor ia Afualo. Ae aumai le leitio lea o le e taatele Tusi Paia. A la e maimoa i ai. O le uiga o lau tala, ua i ai foi le faailoga fesili i lou mafaufau, but ou te iloa lelei lava, la e iloa lelei e Afualo le ituaiga leitio. Afualo, ua iloa lelei e Afualo le ituaiga leitio e sau faaaoga ai lana sitaili lea. Ua iloa foi Tuilaepa le mea e sau faamaisi ai. Ua i. Pau lava lea o le leitio a talu toeaiina manatua o afiafi o Aso Sa. O afiafi lava ia i Aso Sa i Toanai a Samoa, ia, ua tatou iloa uma lava, le iloa pe se mea o le luau, o le ota, o le i'a, a. E vili atu la le maota o viiga, a, viiga o Satani, e le toe taua le le suafa o le Alii. E vili atu le maota o viiga i le afiafi o le Aso Sa, ia ua uma le breakfast i matua la faapea o se, a, o se ham o Samoa, o se i'a, a, pe faatoa uma ona ai se, le a foi le tauga o se ume foi lea le toeaina le Aso Sa. Ia, na toe uma lea o loto afiafi toe fai le dinner. E vili atu la Ausetalia, o la ua, ia manatua la manatua i le body system, you know how the system work, e alu atu lomi le puka, lomi, lomi. A, e vili atu la le po na, la iloa lelei atu Tuilaepa, pau lava lea o le leitio e mafai ona e talanoa ai ma e faamaisi ai. A, ia la na, o la foi iloa e Afualo, Afualo, polofesa po o le doctor, o la iloa. E te, e te iloa lelei lava le tau aumaiga o le loto leaga Afualo. E te, e te iloa lelei lava. O le mea foi lea la ua ou fai atu ai, aua o mea ia e tusitusi, o au foi e i ai foi lau ia channel la e ave momoli e le Malo mea ia. E i ai le channel o tau foi tusitusi e mataala ai foi ia, ia le Malo, ou te le taua atua, e i ai foi ia auala e momoli ai ia. Tasi lea tagata lea e sau, tasi lea tagata tau faaleaga, tau faaleaga, aua o le upu moni lava, a tou vaai i le polokalame sau nei la, fai mai o le taimi la lenei ua tatau ona pisi le Palemia ma, a, o sue tupe. Sole, e le faapea e doctor alii se pei alii le atunuu e valea alii. Leitio foi ae alu i le palota lea ua faasala oe. Aisea? Na uma nei a e sau muimui Tuilaepa e le i faia le paeaiga 2021. O oe na e sau muimui Tuilaepa fai mai o faiga faavae. A o le a le mea lea e i ai? Lea foi ua toe sau e sii Tuilaepa. A o oe na e fia sau i le FAST o le a le tala na fai atu? E tasi lava le vaai. Sa e tautua. O fea o i ai le tautua? O le tautua Samoa, o fea o i ai? Ua leai se mea. Pāpā uma le lesitala ea, ua leai se mea. O le polofesa na, e, o le mea, o le mea, e muamua ona e alu e fai sau mea. A, pei o le mea lea e fai atu ia Limoni, pei o le saunoaga a Laaulialemalietoa. Talanoa le tagata na mafai ona alu fai sana mea. A e, a, le mea foi tulou le gagana. A e fia ka mamafa, alu e faatu sau pati. Alu e faatu sau, sau pati. Na alu la ia e te alu foai se, se, se nofoa palemia mo se isi ou uso, sou tuafafine. Na e sau ai loa e palemia. A, ae le faapea e te le i Minisita, e te le i faipule, oi e sa faipule, e te le i Minisita, e te le i Palemia, e te le i Fofoga Fetalai, ae sau fai mai ia Samoa, o le lalolagi nei, tumu le lalolagi i polofesa. O au foi ou te polofesa. Ou te polofesa foi. O ia lau tala. Aua e i ai le polofesa, lau fai sao, e i ai le polofesa e le iloa le mea e tu ai le tagaai o le moa. E tou te talitonu lau tala lea e fai atu. E i ai le polofesa e le iloa le mea e tu ai le tagaai o le moa. Lea la ou fai atu ai faapea o faapea o oe o le psychology. E aua e eseese uma, e le faapea e polofesa na e polofesa ai lea i mea uma. E pei foi o mo mea o diploma, a o degree, masters, e i ai le mea e te master ai oe ia. A faapea o ia o lau master o mea tau, a, mea tau economy, e master i ina, master i le accounting ma mea, e pau lava lena o le mea e te master ai. E le faapea e lelei lau, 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 pe maua foi lau degree faaloia pe te master, master i le loia, ae iloa ai fai le taavale. E foi mea tau master o engineering, e foi mea tau B.Ed, B.Ed, o le bachelor o le education, po o le master of education. Mea tau faiaoga, ae le faapea e faiaoga na iloa uma lava le mea e fai. E i totonu uma i unit ia, ae i ai.